Dychmygwch bod dim car na bike da chi, a chi moyn ffordd cool o fynd i'r gwaith. Gawn ni weld beth da ni fan hyn, then. Okay. Da ni gwn. Sa'n gwybod beth yw hwn. Skateboard yw e. Naci, dyma'r CaseBoard. Briefcase sydd hefyd yn skateboard. Prototype gan Epic Skateboards o Australia. Ffordd newydd o deithio'n wyrdd. Ni'n mynd i dechrau dy'r remote control. Mae yna gole allwch chi troi mlaen fel na yn y nos. A wedyn mae yna on button fyna. Okay, so fi'n mynd i just tynnu fe fel gwn nawr. A fy'n symud. A wrth gwrs, os ych chi tua 5 metr i ffwrdd o'r skateboard, mae'n stopo felly bod neb arall yn gallu defnyddio hwn. So fi fynd i geisio breicio fe nawr. OK, cool. Ac os ydy'r CaseBoard yn llonydd am 5 munud, mae'n switcho hyn i ffwrdd i arbad batri. Fi wedi bod ar skateboard unwaith neu dwywaith pan ni'n tua 15. So gawn ni gael go bach arno fe nawr. Fydd yn mwy ara na rhywun sy'n cerdded. Alli chi dychmygu? Just fi gyda siwt arno, just fel, fi jyst yn mynd i'r gwaith. Fi fynd i ceisio mynd yn gyflymach nawr achos fi'n bod yn ffani. Y ffani mwyaf dwi wedi weld, achos efo 500 watt o bwer, mae hwn yn gallu mynd 35 km yr awr. Amser i cara weithio mwy ar ei thechneg breicio. Llyrn. So, nawr, fi'n mynd i geisio cyfeirio'r peth gyda traed fi, so mae fe'n mynd i bod yn fwy peryglus. Ie, mae'n dechrau dod. Os chi'n... T'mod? Mae'n dechrau mynd rown fel i cwpan. Mae fe'n eitha anodd i wneud e. Result. Mae hwn yn oce, lle mae yna lot o le, ond sa'n cael lot o hwyl. Ffwrdd â hi i dref coblog Caernarfon. Gawn ni weld pa mor ymarferol fysa'r CaseBoard i execs y cyngor wrth basio torf o bobl. Fi di mynd full speed nawr, edrych. Ond dim yr rhyddrwg am brosiect Kickstarter. Mae fe lot yn haws. Pa bod lot o bethau'n digwydd o gwmpas, so thumbs up am hwnna. Bydde fe medru gallu bod yn practical ar gyfer rhywun sy'n gallu skatesbyrdio a rhywun sy'n mynd i'r gwaith i fod yn onest, ond mae rai chi ymarfer a bod yn gyfforddus da fe. Bron. So nawr mae'n amser i weld beth mae fe fel briefcase. Mae yna ychydig o le, a mae da fi cwpl o eitem fan hyn. Mae da ni afal, mae da ni iPad, mae da ni ffeil fan hyn, a wedyn jyst botel o ddŵr. Wedyn, da ni am gloi. Caran amheus o'r gwagle mae'r ces yn ei gynnig, ond ydym di bod full speed eto. Fydd hynny newid y fuan, achos mae di dod draw i drac athletau Treborth, wrth ymyl Bangor. T'mo be? Fi'n teimlo fel bach o gystadleuaeth yn dod mlaen. Safe. You okay, Jasper? All right, Cara. Very well, thank you. Now tell me, how long have you been skating for? I've been skating for about 3.5 years to this one, yeah. And tell me, Jasper, have you ever seen something like this before? I did see one similar, but nothing quite as weird as that. Oh, good, good. Well, do you fancy a bit of competition over there then? Bring it. Wicked. Ben! Amser am ras dros 100 medr I weld pa mor gyflym all y CaseBoard fynd. Jasper sy'n cymryd y blaen efo'i skateboard arferol. Ond o gofio fod y teclyn yma dros medr o hyd ac yn pwyso 12 kilo gan ddo fom ar bantais. Oh, pew! Ia, trwch piwban sydd yn ei cara. Ond 21 eiliad, fydd Usain Bolt ddim yn colli cws ceno. I thought the competition was pretty fun. It was a lot closer towards the end than I thought it was going to be. The surface is kind of like a child's playground. It's quite soft, so it takes the speed out of you, but you know, it would have taken the speed out of both our boards, so it's a close call. Felly be mae Cara'n feddwl? O ran briefcase, dwi ddim yn gweithio, let's be honest. Ond o ran skateboard, mae'n really, really good.
Dyw hwn ddim ar y farchnad ar y foment, ond dwi'n meddwl dylse fe fod. Felly, blwyddyn nesaf, falle bydd ar gael i chi.